Reit, pnawn da a croeso i fideo adolygu Carlem Cymru. Bioleg Safon Uwch, esgus ydych chi. Enw fi Mr Davies a fyddwn ni heddiw yn gwneud uned 4.3 sef twtio fyny a gorffen rhai o'r bylchau sydd yn yr uned 4.3 etifeddiad. Iawn? Reita, mae yna nifer o adnoddau ar gael i helpu chi adolygu. Mae yna rhai fan hyn dwi wedi dewis a dethol allan o'r gwefan cybac. Mae hein yn dda iawn ar gyfer eich adolygu. Mae'r dysgu cyfunol a'r cyn bapurau yn hynod ddefnyddiol. Cymerwch mantais o hein. Reit, mae heddiw yn mynd i splitio mewn i dau ran. Mae yna creu trefnyddio gwybodaeth a mae yna ymarfer hen gwestiynau. Okay? Mae trefnyddio gwybodaeth basically neu map meddwl neu be bynnag da chi eisiau galw nhw yn crynhoi'r gwybodaeth mewn un lle. Mae rhai pobl yn licio eu cardiau fflach, ond dwi'n licio gwneud mapio meddwl. Okay? Felly mae hwn yn rhan o cymhwyso'r gwybodaeth, o dwy'n gwybodaeth i gof, dysgu'r gwybodaeth gan sicr bod y gwybodaeth yn eich pen. Ac wedyn mae 50% arall o'ch amser adolygu i angen bod yn adolygu hen gwestiynau. Okay? So 50% dwi'n i gof, 50% cymhwyso. Reit, y dau beth dwi isio mynd dros nhw heddiw mwyn gorffen yr uned etifeddiad 3.4. Uned 4.3 etifeddiad ydy yr prawf cae sgwar, sef y prawf ystadegol yn yr uned yna, a wedyn dwi eisiau sôn tamad am mwtaniadau. Iawn, felly da chi eisiau darn o bapur mawr fel hyn, a da chi eisiau rhannu o yn ei hanner, a wedyn da ni'n mynd i crynhoi'r gwybodaeth i gyd am yr ddau testyn yma ar ein darn o bapur. Okay? Reita. Mae lot o ddisgyblion neu lot o myfyrwyr yn hytrach yn cael traffaeth mawr efo yr profion cae sgwar. Da ni fel biolegwyr falle ddim yn fathemategwyr naturiol iawn, ond dyma ydy pwrpas yr prawf ystadegol cae sgwar. Iawn? Felly, prawf ystadegol sydd yn profi os oes gwahaniaeth arwyddocaol, so gwahaniaeth pwysig rhwng canlyniadau rhwng canlyniadau disgwyliedig a canlyniadau da chi wedi cael o data go iawn. Okay? So basically cymharu be o'ch chi'n meddwl o'ch chi'n mynd i gael a be o'ch chi wedi gael. Iawn? Da chi'n defnyddio hwn yn ar gyfer wneud profion ystadegol ar croesiadau genetig gan fwyaf. Okay? So dyna pan mae'n yr uned 4.3. Iawn ta, so yn yr enghraifft ni, dychmygwch eich bod wedi gwneud arbrawf genetig, lle mae mawr yn un phenotype ac fach yn phenotype arall. Ac os da ni yn croesi dau heterozygot, iawn, da ni'n cael yr croesiad sydd yn edrych fel yma, iawn, so fawr fach ar ochr yn sgwario punit. A felly, y canlyniadau disgwyliedig o'r croesiad yma ydy 75% yn fawr a 25% yn fach. Iawn, so dyna da ni'n ddisgwyl. Os oes 40 o epil yn cael ei gynhyrchu, fyswn ni'n disgwyl 30 o'r epil i ddangos y nodwedd fawr a 10 o'r epil i ddangos y nodwedd fach. Iawn? Ond gan bod ni yn wneud arbrawf biolegol, neu gan bod ni'n wneud arbrawf bywyd go iawn, os liciwch chi, da ni prin iawn yn mynd i gael 30 o'r fawr a 10 o'r fach. Iawn? So, be os da ni'n cael 29 fawr ac 11 fach? Ydy hwnna dal yn dilyn y patrwm? Iawn? Neu os da ni'n cael 25 fawr ac 15 fach, ydy hwnna'n digon agos i ddeud, ia, mae be da ni'n disgwyl i ddigwydd yn digwydd. Iawn? So, ydy rhain yn digon agos i'r canlyniadau disgwyliedig, nes rhywbeth arall yn effeithio ar y croesiad genetig, rhywbeth arall yn effeithio ar y canlyniadau. A mae'r prawf cae sgwar ydy be da chi'n neud mwyn profi bod y canlyniadau da chi wedi gael yn ddigon agos at y rhai disgwyliedig. Iawn? Felly, yn yn enghraifft ni fan hyn, okay? Mae sawl gwahanol cam ar gyfer wneud prawf cae sgwar. Okay? So, i gychwyn, mae rhaid chi wneud rhagdybiaeth 0. Okay? So, mae rhaid i'r rhagdybiaeth cael ei brofi. Okay? Felly, da chi eisiau ffurfio rhagdybiaeth 0, a rhagdybiaeth 0 ydy gwrthwyneb hwnna. Felly, maen nhw gyd yn dilyn y patrwm yma. Does y ddim gwahaniaeth ystadegol arwyddocaol rhwng canlyniad wedi arsylwi a'r canlyniadau disgwyliedig. Okay? Dysgwch frawddau, guys. Mae hwnna'n mynd i fod yn marc yn y bag i chi. Okay? Does y ddim gwahaniaeth rhwng be dwi'n ddisgwyl a be dwi'n
a be dwi wedi gael, iawn? A ddelfrydol, da chi eisiau derbyn hwnna'n does. Does y ddim gwahaniaeth, mae'r brofid fod yn iawn, mae'r canlyniadau dwi wedi gael, y canlyniadau dwi'n disgwyl yr un fath, so da chi eisiau derbyn y rhagdybiaeth nôl, really. Okay? Yr ail ran ydy cyfrifo'r gwerth cais sgwâr. Iawn, so y gwerth cais sgwâr ydy, a da chi'n gweld yr hafaliad dychrynllyd fan'na, falle bod eich gwaedd chi'n rhedeg yn oer fel mae o i fi, ond yn neis iawn, maen nhw'n licio torio lawr, torio allan i chi, fel bod chi'n gallu gweithio allan fesul cam. Okay? Dydy'r maths yma ddim yn anodd, mae'r maths yma yn, da chi angen canolbwyntio yno fo. Okay? Iawn, so da chi'n gweithio allan beth eich canlyniadau disgwyliedig. Okay? Da chi'n cymryd eich data go iawn, cam 2. Cam 3 ydy'r gwahaniaeth, so O minus E. Da chi'n sgwario'r gwerthoedd yna. Dwi ddim wedi gwneud hwnna. Okay? So O minus E sgwar. Wedyn rhannu efo'r gwerth disgwyliedig, O minus A sgwar, O minus E sgwar rhannu efo E. A wedyn da chi'n adio heina efo'i gilydd, a hwnna ydy'ch gwerth cai sgwar chi. Iawn? Felly, yn fan hyn, iawn, dwi wedi dweud yn yr un cyntaf, iawn, dwi'n disgwyl 40, croesiad R fi, iawn, so R croes R, iawn, efo'r croesiad yna, dwi'n disgwyl cymharu bod 3 i 1. Iawn, so expected, iawn, disgwyliedig fi, dwi'n disgwyl 30 o heina, a dwi'n disgwyl 10 o heina. Iawn? Yr observed ydy be dwi wedi gael. Iawn, so yn yr enghraifft o be dwi wedi gael, iawn, yr enghraifft cyntaf sy'n dweud, ond 29 o'r rhai R fawr ac 11 o'r rhai R fach. Iawn? Felly, fan hyn, 29 minus 30, minus 1 di hwnna. Iawn? Ac 11 minus 10, minus 1 di hwnna, O minus E. O minus E sgwar, wan, so minus 1 sgwar. Okay? Hefyd, pwysig iawn, guys, sicrhewch bod chi'n gwybod lle mae'r bottom sgwar ar eich cyfrifiannell. Gewch yn siŵr bod chi'n gwybod sut i ddreifio'ch cyfrifiannell yn iawn. Mae'n cymryd llwyth o waith allan o gweithio trwy'r hafaliad. Okay? So O minus E sgwar ydy 1. O minus E sgwar fanna ydy 1. Iawn? A wedyn, dwi'n rhannu hwnna efo E. Iawn, so hwn dwi'n rhannu efo disgwyliedig. So, 1 rhannu 30 yn gwneud dim pwynt dim 3. Ac wedyn 1 rhannu 11, dim pwynt 1. Iawn, felly cyfanswm, gwerth cai sgwar fi ar gyfer hwn ydy dim pwynt 13. So hwnna ydy gwerth cai sgwar fi. Iawn? So, weithiau cofiwch, falle fod hwn yn groesio 2 hybrid. So, fydd gennych chi 4 nodwedd, ddim jyst R fawr ag R fach. Iawn? Ond mae o'n union yr un peth. Be da chi yn disgwyl, be da chi wedi gael, tynnu heina, sgwario fo, rhannu efo E, adio fe gilydd. Hwna ydy'r gwerth cai sgwar. Iawn? Iawn ta. Y trydydd rhan ydy cymharu eich gwerth chi, iawn, so dwi'n mynd i sgwennu, so gwerth cai sgwar fi oedd dim pwynt 13 oedd gwerth cai sgwar fi. Okay? Maddeuwch i mi am yr llanast fan'na. Okay? Dim pwynt 13. Iawn ta. So, erbyn rwan, da chi eisiau cymharu eich gwerth cai sgwar chi yn erbyn gwerth critical. Iawn? So, gewch chi tabl tebygolrwydd fel hyn sy'n llawn gwerthoedd critical. Iawn? Da chi wastad yn dewis dim pwynt dim 5. Iawn? Da chi'n dewis tebygolrwydd o 5%. So mae pob un esgusodwch fi arbrof biolegol yn mynd i fod ar tebygolrwydd o 5%. So mae hwnna'n golygu mae o'n digwydd 95% o'r amser. Iawn? Reit, efo graddau rhyddid, iawn, mae graddau rhyddid un yn llai na'r categoria. Felly, gynnau 2 gategori, felly 1 gradd rhyddid, felly hwn ydy gwerth critical fi. Okay? So, mae gwerth cai sgwar fi yn llai na'r gwerth critical. Felly, dwi'n derbyn y rhagdybiaeth nôl. Okay? So, dwi'n derbyn y rhagdybiaeth nôl,
Mae o'n ffitio'r patrwm. Does a ddim gwahaniaeth ystadegol arwyddocaol rhwng be dwi wedi gael a be dwi'n disgwyl. Iawn? So, pan da chi'n sgwennu casgliad, da chi angen cymharu gwerth chi-sgwar ar gwerth critical. Iawn? So, gwerth chi-sgwar fi yn 0.13, gwerth critical yn 3.84. Derbyn ei gwrthod, so dwi wedi derbyn y rhagdybiaeth nôl, ar lefel tebygolrwydd 5%, a wedyn beth mae hwn yn golygu. Iawn? Does a ddim gwahaniaeth arwyddocaol ystadegol rhwng y canlyniadau dwi wedi cael a'r rhai dwi'n disgwyl. Iawn? So, enghraifft ar y gweled fan'na. So, gwerth chi-sgwar, 0.13, yn llai na'r gwerth critical, 3.84, a'r lefel arwyddocaol o 0.15 neu 5%, sy'n golygu bod yn derbyn y rhagdybiaeth nôl. Mae etifeddiad Mendelaidd yn digwydd, does a ddim gwahaniaeth ystadegol arwyddocaol rhwng y canlyniadau. Fyddwch chi'n bod o glywed hwnna erbyn diwedd, does a ddim gwahaniaeth ystadegol arwyddocaol rhwng y ddau ganlyniad. Reit ta, enghraifft bach i chi fan hyn i weithio drwyddo fo. So, Mae ddiolch i fi, so cwestiwn fan hyn ynglyn â gerbil, so B yn codio gyda lliw ffwrdd D, B bach ffwrdd brown, croes 2 gerbils heterozygaidd, 29 gerbil D, 7 gerbil brown wedi geni, ysgrifennu'r rhagdybiaeth nôl, a wedyn cwblhewch prawf chi-sgwar. Reit, so dwi'n croesi 2 gerbil heterozygaidd, so B mawr, B bach, B mawr, B bach, a cofiwch, pan mae'n edrych llythren yna, a cofiwch hefyd, iawn, fyddwch chi efo falla sgwar pynud 2 hybrid i wneud yna fo. So fydd yna 16 opsiwn, ond mae dal yn cymhareb 9331 yn dydy. Iawn? Yma yna, yn lle cymhareb neis ni o 3 i 1 yn fan hyn. Iawn? So, cymhareb disgwyliedig o 3 i 1. Iawn? Reit, be mae rhai disgrifion weithio'n cael traffaeth efo ydy gweithio allan beth ydy'r canlyniadau disgwyliedig. Reit ta, so, dwi wedi cael yn fan hyn, so mae'r cwestiwn deith fi, mae yna 29 gerbil D, a mae yna 7 gerbil brown. A mae hwnna'n golygu bod gynnau 36 gerbil. So, os fysa gynnau 36 gerbil, iawn, faint o heina, os di canlyniadau fi yn dilyn yr sgwar pynud neis fan hyn, faint o'r 36 na fysa yn ddu neu yn frown. Iawn? Reit, so 36, rhannu efo 4, iawn, achos dwi eisiau gweithio allan faint ydy 1 rhan o 4. Iawn? A mae hwnna yn 9. Felly, canlyniadau disgwyliedig, lle mae disgwyliedig yw brown, 9, a D, beth sy'n meddill? Sef 27. So dwi'n disgwyl 9 brown, 27 yn ddu, a dwi wedi gael 29 yn ddu, 7 yn brown. Iawn? Bydd rhaid craff yn eich mis chi, a falle wedi dechrau gweld lle mae'r patrwm yma'n mynd. Ond, dyna di'r data sgynnau. Iawn. So, mynd nôl i fan hyn. So, observed, dwi wedi gael 29 yn ddu, a dwi wedi gael 7 yn frown. Disgwyliedig, 27 a 9. Reit, so O minus E, 29 tynnu 27 yn 2. 7 tynnu 9, minus 2. Sgwario heina, 2 sgwar yn 4. Minus 2 wedi sgwario, hefyd yn 4. Dwi wedyn yn rhannu efo E, so 4 rhannu 27, yn dod â fi allan efo 0.148. A wedyn 4 rhannu efo 9, yn dod â fi allan yn 0.444. Cyfanswm heina wedyn ydy 0.592. Reit, sylwch ar y nifer y lefyddegol. Sym eisiau mynd dros mewn llestri a sgwennu 3 lawr, iawn, da chi angen
So yn bioleg, da chi'n cael gweithio un mwy o lefydd degol na sy'n yn y data. Okay? So os da chi'n gweithio allan cymedr, da chi'n gallu mynd un lle degol yn fwy. Prin iawn bod angen mynd i 3 le degol, 2 le degol fel arfer ydy'r nifer mwyaf. Okay? Felly, mae gwerth cai sgwar fi yn 10.592. So dwi'n mynd i gymharu rwan efo y graddau rhyddid. So unwaith eto, dwi isio lle wyt ti 5%. Okay? So fan hyn, hwnna ydy'r gwerth critigol. Alright. Wedyn, cymharwch y gwerth. So gwerth cai sgwar fi ydy 10.592 sy'n llai na'r gwerth critigol o 3.84. Ar lefel arwyddocad, excuse me, o 10.15 sy'n golygu bod ni'n derbyn y rhagdybiaeth 0. Mae etifeddiad Mendelaidd yn digwydd. Does yna ddim gwahaniaeth ystadegol arwyddocaol rhwng y canlyniadau disgwyliedig a'r hyn a gaffwyd. OK? Syml. Da iawn. Yr ffordd o cael trwy hein ydy torio lawr fesul cam, guys. Okay? So torio lawr fesul cam, be di O, be di E, O tynnu E, O tynnu E sgwar, O tynnu E sgwar, rhannu efo E, adiwn i gyd fyny, dyna di'r gwerth cai sgwar. Iawn? Da chi'n cymharu'r gwerth cai sgwar efo'r gwerth critigol. Os di'n llai, da chi'n derbyn o, does na ddim gwahaniaeth ystadegol arwyddocaol rhwng. Iawn? Reita. Da iawn, guys. Nesa, dwi isio sôn am mwtaniadau. Okay? So, os da chi yn mynd i ochr arall o'ch dan y bapur, so mwtaniadau fel da chi yn cofio o tygau, newid mewn DNA, ond tro yma, da chi eisiau bod mwy manwl, so mae'n newid mewn swm, trefniant neu strwythyr y deunydd genetig. Okay? So, swm, trefniant neu strwythyr. Mae mwtaniadau'n gallu effeithio un genyn neu chromosom cyfan, nid cyfanc, di hwnna ddim yn air, chromosom cyfan. Mae'n digwydd mewn cellydd somatig fel arfer, so ddim cellydd rhyw. Cael ei etifeddu os ydyn nhw'n digwydd yn y gametau'n unig, so ydych chi'n gallu basio ymlaen os ydyn nhw'n digwydd mewn gamet. Digwyddiadau digymell. Okay? So digymell yn golygu maen nhw'n digwydd at random. Iawn? Maen nhw hefyd yn deunydd newydd ar gyfer detholiad naturiol, so mae'n y gyswllt fan hyn efo uned 4.4. A maen nhw'n digwydd ar cyfraddau isel yn naturiol, iawn? So mae mwtaniadau yn bethau sydd yn digwydd yn naturiol, ond mae'n rhai ffactorau'n gallu cynyddu pa mor aml maen nhw'n digwydd. Maen nhw'n digwydd yn mwy aml mewn organebau sydd efo cylchred bywyd llai, yeah? Er enghraifft bacteria neu rhywbeth fel yna. OK, so fel o'n i dweud, mae mwtaniadau'n gallu digwydd yn naturiol, ond mae'n rhai pethau sydd yn cynyddu y risg o nhw'n digwydd. Okay? So polytra X, polytra gamma, golau UV, so egni ioneiddio, basically. Iawn? Hydrocarbonau PBC, polycyclic neu nitrosaminau mewn mwg sigaret. Mae hein ei gyd yn bethau sydd yn mutagenau. Okay? Mutagenau sy'n achosi cancer ydy carcinogen. Iawn? So lot o termau newydd fan hyn i chi ddysgu. Okay? Pan da chi wedi gorffen cymryd y prif bwynt i lawr, so fan syniad wneud rhestr o termau allweddol. OK, so mae mwtaniadau'n gallu digwydd mewn 2 ffordd. So DNA yn cael, os y llafur boi ma'n ofnadwy, cael ei gopio'n gywir cyn cethraniad. Okay? So mae hwn yn camgymeriad o fewn un genwyn, a mae'n cael ei galw yn mwtaniad genyn neu mwtaniad pwynt. Okay? So mae'n digwydd o fewn y DNA. Mae mwtaniad chromosom yn golygu, basically mae'r mwtaniad bod rhywbeth yn golygu bod y chromosom ddim wedi copio'n iawn. Yeah? Mae weithiau'n golygu mwy o chromosomau neu llai o chromosomau. Okay? A mae hwnna'n mwtaniad chromosom. OK, so mathau mwtaniadau genynol neu mwtaniad point. Okay? Maen nhw'n gallu, so mae'n 5 gwahanol math fan hyn. Okay? So adio, dyblygu, tynnu, amnewid neu gwrthdroi. Okay? So os da chi'n ychwanegu bas, mae hwnna'n mynd i effeithio ar trefniant y DNA. Okay? Os da chi'n dyblygu bas, mae hwnna'n mynd i effeithio ar y newid. Okay? Os da chi'n dileu, mae'n effeithio ar y trefniant amnewid. Okay? Mae amnewid basau yn gallu effeithio
y proteinau sy'n cael eu cynhyrchu a gwrthdroi basau cyfagos. Okay? Mae amnewid bas yn beth sydd yn achosi cystic fibrosis. Yeah? So mae darn yn yr uned 4.4 fanna sydd yn gysylltiedig. Okay? Iawn ta. So, os da chi yn dileu neu tynnu un rhif, so deud enghraifft, mae... so, hwn ydy'r dilyniant basau sgynnau. Iawn? Os ydy hwn yn cael ei ddileu, iawn, sydyn reit, yn lle a ty g, iawn, mae gennau ty g c. So mae hwnna yn frame shift. Mae'n newid y patrwm cyfan o'r pwynt yna ymlaen. Iawn? So mae hyn yn gallu bod yn ddifrifol iawn. So os di'n newid pob un codon fan hyn, pob un gwrthgowdon, mae'n golygu fydd pob un acid amino sydd wedyn yn yr cadwyn polypeptid yn anghywir. So mae hwnna'n gallu effeithio strwythur y protein yn anferthol. Okay? Dydy amnewid, iawn, so os dwi'n newid A am rhywbeth arall, falle bod hwnna ddim yn cael effaith, so hwnna'n cael effaith ar un acid amino yn unig, so fysa effaith hwnna'n llai. Okay? Ond ydych chi angen bod yn ymwybodol os ydych chi'n newid rhywbeth efo frame shift, iawn, mae'n newid y patrwm cyfan, newidiadau mawr, mwtaniadau mawr, newid anferth ar y phenotype. Okay? Okay. Mwtaniadau chromosomaidd, okay? So da ni'n gallu dileu, diblygu, amnewid neu trawsleoli chromosomau cyfan. Yeah? So, enghraifft, os da chi'n dileu un, fysa nifer o genynnau yn fanna wedyn yn absennol, a fysa hwnna'n cael effaith mawr ar y proteinau sy'n cael eu cynhyrchu, felly phenotype yr organeb. Iawn? Diblygu mwy o'r protein, achos da gennych chi fwy ohonyn nhw. Amnewid, newid un am llall, neu trawsleoli. Fel arfer, mae mwtaniadau chromosomaeth yn digwydd pan mae celloedd yn rhannu. Okay? So pan mae cellraniad yn digwydd, weithiau dydy chromosomau ddim yn haneru yn union. Dyn nhw'n gwahanu yn hollol hafal mewn i'r epilgelloedd. A hwnna ydy yr prif ran lle mae mwtaniadau chromosomau'n digwydd. Okay? So, enghraifft o mwtaniad pwynt, okay? Mae hwn yn anemia cryman gell. Okay? So mae siap cell gwaed coch yn siap deugeigrum fel arfer, ond mae o'n siap cryman, iawn, siap fel yna, like sickle shaped. Okay? Os di o yn... os oes gennych chi yr sickle cell anemia yma. Okay, so mae amnewid un bas yn y moleciwl DNA yn golygu bod y acid amino anghywir yn cael ei ymgorffori yn y cadwyn polypeptid. Mae'n gallu newid siap y cell cyfan. Okay? So efo yr hemoglobin S yn hytrach na hemoglobin arferol. So hemoglobin arferol, gennych chi eich siap deugeigrum neis, efo hemoglobin S, da chi'n cael yr anemia cryman gell yma. Iawn? A beth sy'n digwydd ydy, mae un bas sy'n achosi feilin newid i acid glutamic ar y chweched codon. Felly, os dwi'n mynd nôl i hwn, sa un bas yn newid, so yn lle feilin, mae feilin di mynd, a mae gennau acid glutamic i mewn, a mae hwnna'n newid siap yr cell gwaed coch yn gyfan gwbl. Okay? So, amnewid T am A, amnewid A am T, sorry, yn cynhyrchu hemoglobin S, a mae hwnna'n newid sylweddol ar phenotype yr organeb. Okay? Unwaith eto, mae'n gysylltiad rhwng fan hyn a 4.4. Okay? Mae anemia cryman gell yn clefyd sy'n gallu arwain at llydedd, blinder, diffyg egni. Mae o'n gyffredin mewn rhannau o Sub-Saharan Africa. Okay. Enghraifft o mwtaniad chromosom, newid strwythur neu nifer chromosomes cyfan, digwydd yn ystod meiosis, yn ystod paru homologaidd. Okay? Newid strwythur, so yn ystod prophase meiosis 1, so sylwch fan hyn, mae'n gysylltiad efo uned 1, okay? So mae'n elfen synoptic yn digwydd. Okay? Pan mae chromosom yn ailgyfuno ar ôl croesi drosodd, mae trefn gynnyn nhw'n wahanol, so wedyn pan mae'n paru fyny yn ystod meiosis, mae hwnna'n amhosib i hwnna ddigwydd. Newid rhif, so anwahaniad, so colli neu ennill chromosom cyfa pan mae gametau'n ffurfio. So mae pawb yn gwybod amdano fod i syndrom Down. Okay? So mae syndrom Down ydy trisomaidd 21 sy'n golygu 3 copi o chromosom rhif 21.
Iawn? A mae 1 mewn 700 o genedigaethau yn geni rhywun efo syndrom Down. So mae'r nam yn cynhyrchu enter ovum, a fel mae merched yn mynd yn hŷn, mae'r siawns o plentyn yn cael ei geni efo syndrom Down yn cynyddu yn eitha sylweddol, fel da chi'n gallu gweld o'r data fanna. Nifer setiau chromosoma, so mae hwn yn digwydd gan fwyaf mewn planhigion. Okay? So mae planhigion yn gallu bod yn polyploid, so mae'n gallu cael 3 set, 4 set, neu dwi'n siŵr da chi'n gyfarwydd efo'r prac blwyddyn dwytha o eich dynnu DNA, mae mefus yn octoploid, so mae gen nhw 8 set o chromosomau sydd bach yn farus, os da chi'n gofyn i fi. Iawn, good job. So, mwtaniadau'n bwysig oherwydd mwtaniadau'n achosi newid yn y phenotype, achos mae trefn penodol o fasau, newid yn y trefn yn golygu trefn gwahanol asidau amino sy'n golygu polypeptid gwahanol sy'n golygu protein gwahanol ac felly phenotype gwahanol. Okay? Mae rhan fwyaf o broteinau enzymau sy'n catalyddu adweithiau penodol. Iawn? So os da chi ddim efo yr enzym ar gyfer cynhyrchu lliw, ar gyfer cynhyrchu melanin, fysa'r person yna yn albino. Yeah? Dwi'n hofio beth yw'r gair ar gyfer albino. Iawn ta, so unwaith eto, mwtaniadau'n bwysig, oherwydd mae nhw'n gallu cynyddu amrywiad yn y boblogaeth, okay? So fel dwi wedi dweud, mae o'n sail ar gyfer esblygiad. Mwtaniad yn digwydd mewn cell corff, nid corff. Gall achosi cancer, so mae golau UV yn gallu achosi cancer croen neu cynyddu'r risg ohono fo. So, mwtaniad mewn gamet, mae'n gallu effeithio'r epil. Mwtaniad yn gallu digwydd yn gyflym ac yn achosi newidiadau amlwg rhwng unigolion ac felly'n sail i amrywiad amharhaus, felly dyna deunydd ar gyfer esblygiad ynde. Okay? So, mae mwtaniadau yn gallu bod yn fuddiol, mae'n gallu cynhyrchu protein gwell sy'n golygu mantais, sydd wedyn yn golygu goroesiad gwell ac atgenhedlu. Maen nhw'n gallu bod yn rhai niwtral, so ddim yn effeithio ar y phenotype o gwbl, so felly so ddim newid, neu maen nhw'n gallu cynhyrchu protein sydd yn llai ffafriol, sydd yn rhaid anfantais i'r organeb, ac wedyn mae hwnna yn amlwg yn lleihau gallu nhw i oroesi, ac felly wedyn ddim yn pasio'r gennym yna ymlaen, y gennym mwtan newydd ymlaen. Enghraifft fan hyn o math o mutagenau, carcinogenau, iawn, so mae'n achosi cancer. So, effeithio ar y DNA a canlyniad hyn yw mwtaniad mewn cell somatig. Okay? Weithiau, os oes y mwtaniad, mae'n cael ei adnabod gan y system immun a'i lladd. Ond mae cancer yn dechrau pan mae gennym sy'n rheoli cellraniad yn mwtanu. Okay? So, mae gennym cellraniad wedi cael ei raglennu i achosi mitosis digwydd hyn o weithiau, be mae'r mwtaniad yma'n neud ydy basically tynnu'r breaks. Iawn? A wedyn mae'r cell yn just rhannu, a dyna sy'n achosi tiwmor. Okay? So, cellydd yn ymrannu'n gyflym achosi tiwmor anfeilen, neu benign. Benign ydy pan mae o gyd mewn un lle, mae modd torri hwnna allan fel llawdriniaeth. Os ydy o ddim yn cael ei ffeindio'n fuan a mae'r celloedd yn symud allan o'r tiwmor, da chi'n gallu cael tiwmor meilen neu malignant, lle mae'n symud i gwahanol lefydd yn y corff. So anormaledd yn y gennym TP53, iawn? So TP ydy Tumor Prevention Gene, okay? So mae TP53 yn cynhyrchu protein P53 ac mae o wedi darganfod mewn dros hanner o holl ganserau, iawn? So yr elfen genetig na o canserau. Okay? So dyna i chi crynhoad bach o'r proteinau sydd yn y protein mutant a'r protein normal mewn sy'n cael ei achosi gan carcinogenau. Oncogenynau, onco as in oncology, as in triniaeth cancer. Cellydd yn ymrannu ar gyfer tyfu ac atgyweirio. Rheoli'r broses gan genynau ar enw proto-oncogenyn. Os di mwtaniad yn achosi chromosom aildrefnu gan rhoi proto-oncogenyn wrth genyn sy'n cael ei ysgogi'n barhaol. So copi ychwanegol o proto-oncogenyn fel protein cellraniad. Okay? So mae 4,000 o cemegion carcinogenic yn gallu switch ymlaen yr oncogenyn yma. Iawn? So os ydy'r oncogenyn yn cael ei switch ymlaen, mae o wedyn yn achosi cellraniad. Okay? So unwaith eto, elfen genetig i ganser.
Iawn, mae'r rhan yma, da ni'n tynnu tua'r diwedd wan, so mae'r rhan yma yn sôn am rheoli mynegiant gen yna, iawn. So, da chi'n gallu cael dau gennym union ei fath, ond weithiau dyn nhw ddim yn cael eu mynegu yn yr un ffordd. Iawn, felly dilyniannau DNA ar amgylchedd ar wahân sy'n achosi amrywiaeth biolegol, ond mae yna tystiolaeth i ddweud bod yr amgylchedd yn gallu cael effaith ar y DNA. Okay? So, epigenetig ydy gwyddoniaeth neu bioleg yr amgylchedd yn effeithio ar y DNA. Okay? So, os da chi'n gallu gweld fan hyn, os gennych chi'r ffactor epigenetig yma, ar yr histonau, mae'n plygu'r DNA yn dyn rownd efo, iawn? Felly mae yna llai o gyfle i'r DNA yma cael ei trawsgrifio. Os gennych chi'r ffactor epigenetig yma, mae'n achosi i'r histonau fod yn bellach ar wahân, felly mae'r protein sy'n cael ei codio am hwn cael ei trawsgrifio llawer mwy. Felly, bod dilyniant y DNA yma a dilyniant y DNA yma yn unfath, neu gallu bod yn unfath, fysa'r organeb yma efo phenotype gwahanol, achos fysa gennym fo mwy o'r protein yma. Iawn? So, mae hwnna'n yn rhywbeth eitha diddorol ynglyn â, so, dyna pam fysa efeilliad unfath fel maen nhw'n mynd yn hyn, falla yn dechrau edrych mwy gwahanol. Okay? So, rheoli mynegiant gen yna, so gen allu bod yn ymrannu, nifer o gallu'n cael ei diffodd oherwydd dos o ddim angen, gwahanol newidiadau epigenetig yn digwydd i galled o fewn yr un meinwe, sy'n caniatáu gwahaniaethau enfawr rhwng mynegiant gen yna yng ngwahanol gelloedd. So, mae'r DNA yn trwsio ei hun, pob dydd, iawn, ond yn safle atgyweirio gall newidiadau epigenetig parhau. Okay? So, fel dwi wedi dweud, tystiolaeth o hyn ydy efeilliad monozygotic, so efeilliad unfath, lle mae gwahaniaeth yn cynyddu fel maen nhw'n mynd yn heneiddio. Iawn? Ar y graffu genomic, so mae methylu yn cael ei etifeddu, iawn? So mae, fel dwi newydd egluro yn y diagram gynnau, iawn, os di DNA yn cael ei methylu, mae o'n bellach ar wahân, so fydd yna gwahanol feintiau o DNA yn cael ei trawsgrifio a wedyn ei trosi, a wedyn fydd y protein, niferoedd neu symiau gwahanol y protein yn golygu nodweddion gwahanol. Okay? Reita, yn fan hyn, mae gennau cwestiwn ymarfer i chi, felly dwi isio i chi stopio'r fideo, dwi isio chi gael bash ar yr cwestiwn yma, ac wedyn na i ddangos y fideo chi. Okay? Dangos yr atebion i chi. Felly, dyma'r atebion ar gyfer cwestiwn blaenorol. Cywirwch hwnna, os gwelwch yn dda. Iawn ta. So, techneg bach fanne o creu trefnydd gwybodaeth ac ymarfer cwestiynau. Gnewch yn siŵr bod chi'n gwneud digon o waith. Mae yna llwyth o fanylion man yn y rhan mwtaniadau yn enwedig, guys. Okay? So, sicrhewch bod chi yn gweithio trwy heina. Gnewch yn siŵr bod chi'n gallu cofio'r prif bwyntiau, gnewch rhestr o prif dermau, a dysgwch nhw rhowch nhw fyny ar y wal fe bod chi'n gyfarwydd iawn efo nhw. Okay? Manylder, mae'n hawdd iawn sgwennu ateb arwynebol. Okay? Ac efo cais gwar, unwaith eto, ymarfer. Dydy'r maths ddim yn anodd, mae'r maths yn boring. Dyna beth yw, da chi angen gweithio allan beth i hwn, gweithio allan beth i llall, yn ofalus, gweithio'r ffordd trwy'r tabl. Iawn, diolch yn fawr, cofiwch gweithio'n galed a pob lwc yn eich aroliadau.